Chydig bach o ffrio yn amddiffyn y Fflint. Yn cweit yn hapus efo mae'n cael ei gosod. Mae'r bêl yn mynd i mewn yn hydrach nag yn ergyd fel oedd Malcolm yn ei awgrymu. Mae Clagan yn dod i chwilio amdani hi. Hi'n symud i ochr dde a Cai. Chwilio i gael y bêl i mewn! A rywsyd mae honna wedi cael ei chadw allan Jarvis a amdani. Mae o di amseru hon yn berffaith. Mae dim eisiau hediad y bêl yn yr awyr. Mae o yna mor gynnar. Mae'n defnyddio'r amddiffynwr fel rhyw ystofach. Mae o angen jyst y cysylltiad llia. Mae o mor agos i'r gol. 5 o giciau cornel i Fflint yn barod. Mewn â hi eto! Arbediad adweithiol! Anhygoel! Anhygoel! Ffawcs ar peniad. A dyna un o arbediadau gorau welwch chi. Mae Mike yn just yn ymatab a mae o'n neud y llaw chwith na ni'n creu a neud arbediad gorau'r tymor hyd yn hyn. Wel, pan ydych chi'n sôn am gryfderau'r Barri, ydych chi'n sôn yn aml am Cotfel a Hugh, a mae'r ddau. Di bod yn chwarae well. Mae rai bod hwnna'n Gico Smotin, ac ydy mai, be yn y byd oedd ar feddwl yr amddiffynwr mawr. Oedd hon yn edrych i fi fel pladur drwy asgell. Ond ti'n gwybod pwy ti'n chwarae'n erbyn, mae Clagan. Mae o'n mynd i redag y bêl na, gwadd y dacl, a mae Thornton yn disgyn i fewn i'r twll. 2 gol yn erbyn Cynarfon, gol yn erbyn y Fflint. Y gic yn gwbl gywir, dyna faint mae'n ei olygu. Ac ie, dwi'n meddwl bod i'r reolwr o yn deud y cyfan efo'r ystym yna. Profiad. Dyna arweiniodd at y gic o'r Smotin. Relfen clefar ma a cadw i ben yn cymryd y gic o'r Smotin. Gofyn union lle oedd yn mynd i'r eithi. Disgwyl Dambi i wneud i symudiad a just dewis y gornel. Mae Clagan! Arbediad gwych eto. Dwi'm yn gwybod faint o John Dambi'n gwybod am hynny. A thi'n syth ato fo. Ond mae rhaid i chi ddeud, mae o di arbed gol sicr. Mae o di cadw nhw'n y gêm, doroi fel la. Nawr te, Nathan Craig, chwilio am Cadwaladr. Da gan Cadwaladr, wyliodd o hon ar holl ffordd. Baines ardderchog i gael y bêl i mewn i'r cwrdd Cosby. A mae Bradley yna! Ac mae Cadwaladr di methu'r cyfle. Oedd na arbediad. Mae'r rhaid canmol y golwr, ond o raid fo sgorio. Campus gan Mike wedi gwneud 2 arbediad yn y gêm yma sydd wedi cadw un lechan lan. I thought first half Fflint were probably the better side, if I'm being honest. Mike's pulled off a couple of good saves to keep us in the game, if you like, and we've had a couple of good moments where we should be doing better, but unfortunately we didn't. But then second half, I thought that we showed that a different side to us, and I think we were worthy to get the win in the end. Do you think we saw a different side to your game tonight in the way that you were made to just grind out that result? I think the word you've used, grind, is important. And I think it's very fitting because second half, it was bitty. It didn't have lots of quality in the game, but there's many ways to play football, and thankfully, we kept a clean sheet away from home. This is a difficult place to come, and I think other people will find it difficult as well. Well, Aidan, to lose 1-0 to a penalty and to concede that penalty in the way that you did must be disappointing. Yes, it is very disappointing, to be honest. The lads have given everything first half. I think, we've put them on the front foot. We've started the game well. But you don't take your chances. You don't score. You don't win games, do you? So it's disappointing to lose that way. But did this evening reiterate to you then the importance of taking those chances massively, when they come? Massively. We said it before the game. We said it after the game. We've just talked about it then, especially at this level. You can't miss chances like we did in the first half. We've created loads of chances in the first half. I thought we were the better side as well. Dyna da ni'n dysgu wan fel clwb newydd yn y gyngrair. Ti'n mynd i gael llawer o cyfleon yn erbyn pawb yn y lig. Pan ti'n chwarae tîmau fel Barri Town, hein sydd wedi bod yn Ewrop blwyddyn yma, ti'n gorau cymryd y cyfleon pan ti'n gael nhw, achos ail hanner nathon ni'n creu mor gymaint am nathon ni hanner gyntaf. How much of a challenge were Fflint? You were made to pull off a couple of crucial saves yourself. Yeah, I think we defended from the front. Fflint are such a strong side. They're very direct, but then they also try and play as well. So we knew it was going to be a tough battle. We knew that, but we applied ourselves really well.
We didn't stick 100% to the game plan, but it's all about grinding those results out, and we're delighted with the 3 points. Wrth gwrs, rhaid i ni droi sylw at ganol wythnos wan, a mae honna mynd i fod yn dipyn o achlysur i ti, falle'n fwy na neb arall wynebu Cynarfon ar yr ofal. Yndi, dwi'n dechrau ymlaen, dwi'n bach yn siomedig di'r cyfnogwyr yma gam dyna. Dwi'n gwybod lle gael stick gan un o ddau, ond atod yna di ffwtsbol i gyd amdan. Ia, siomedig di cyfnogwyr yma, ond na, mae'n gêm arall iddyn ni bawnsio nôl mewn ffordd, achos nath ni colli yn Aberystwyth, ac beth sydd dda wan efo'r gemau dyn nhw'n gorau catch fyny, fel yna gêm ganol wythnos yn Cefn Drwyd, so gath ni y cyfle i wneud y pethau'n iawn. Felly, jyst gobeithio dim eich ar on i wneud un o'r un peth i trio wneud y pethau'n iawn ar ôl y canlyniad yma heno. Dwi'n bod ti erioed wedi chwarae'n erbyn Cynarfon erioed o blaen. Erioed, na fod, ie. A dwi'n siŵr faint o'n ni oedd yn disgwyl gweld chdi wneud hynny chwaith, ond pob lwc i chdi. Diolch yn fawr i chi.